Ma bi xêr dî, ma na îşte dewa Pulurî, Zerening derê mi. Dew girs a, silxet a, wextê wenzon o, wextê vason o, sek mi rê dewicî çi kar gurî kenî, se kenî, pîya gos ser nim. Dew de çi kar gurî kenî, se kenî, tenê ma rê nika usar o kî, wextê vaş o kî ama vaş çînenî. Emeklî yo. Ya. He, îta de çiftçînî kî. Hem mêsê mi estê, hem mancê mi estê. Îşte zobî nînan de uğraşmış beno. Kes, ka dewrû sekun girs a, silxet a dewa sima. Terê xo kî zaf o. Mal hurdî esto? Mal hurdî yê de, jü çê esto. Sifte yê têd no estî bî. Ya. Rotî, nişçayê bikirê, nika jüyê jü çê yo. Çay, çend banî estê na dew de? Emin seçmenê xo 132. Seçmenê xo esto. Ya. Fakat nî têde, yanî zimistanî îta de nêmanê. Zimistanî hata 40-50 hanê manê. Î bînî sonê Îstanbul, îşte kotî esa sonê uza. Nika pêro mustê sonê şuko. Sonê con, he. Vun çay kes qaytê malê hurdî nêbeno. Yanî mera rind a, vas çeri zaf o îta de. Verde millet hanî tayê yoxluxî estî bî. Ya. Aylığa keşî çinî bî, emeklî fazla çinî bî. Mecbur mandêne, kerdêne. Ya. Nika kamî ro se kena, hergo çê de ya Almanc esto, ya emeklî yê. Yanî cayê ra gelirê xo esto. Onun için emin nêkenî, yanî meşeqatîya înûn nêancenî. To vana na dewa ma zengîn a. Yanî dewa ma tabî can, yanî kotî ra ser ke, yanî yê her çê ya Almancê xo esto, ya emeklîyê xo esto. Ay ra vanê nîsenê ro wenê jî. Nîsenê ro wenê, nêgurînê. Ma zobî kî vanê paleyîne zaf a, taba nêgêrîno. Ez jû dewa sima rê nêvano, nîya sênîm dewonê bîno kî nîyo. Tenê ti vanê milet miso rêtî. Milet miso rêtî, palixî esta vanê ama nêgurînê. Mesela ewro, rozê jû berê mesela birusnî rê malî, sira malî yê min a sor ra. Vacî îşte îsê mi esto, bê mi rê so malî sor ra mi ver ra. Milyarê mi ra perûn wazeno. Hîrê cemîray nanê xo weno, ancî nêno. Çay nîya bîya, çay milet hent nîya miso rêtî? Van gencî kî estê dewa sima? Milet bîyo mird êndî, yanî kes emin nêkeno. Yanî ewro çi dîsa î weno, sodirê xo düşünmüş nêbeno. Yanî sora se bon, domanê mi se benê, tornê mi se benê, yanî na emin nêkeno, gav nêkeno. Ke von dew de cîranîne sena? Ma cîranê ma têde jubîn de rind ê. Yanî henî verde ra berî êno. Yanî dewa ma de yanî henî, yanî kotilcînî kes kolay kolay nêkeno yanî. Tenê kî temin pers kerî, îtîqatê ma estê, raa ma esta, raa Kirmanco. Rozê Xizirê ma esto, destê îmamê ma estê, o kî îşte herhalde 40 rozî mandi yan nêmandi. Îta de seno, hanî milet îtîqatê xo keno, raa xo sono? Valla dewa ma de, yanî dewa ma derken na Gola Vazuxe de her kes yanî îtîqatê xo rê duşkun o, raa xo rê duşkun o. Mesela rozê îmamu ama, her kes rozê xo yî ceno, qirbananê xo yî keno, germê xo yî poceno, rozê Xizir de ancî hênî, mesela qirbana xo keno, o ke durumê xo esto. Yanî têde nêkenê ama îyê ke durumê xo rind o, yanî qirbana xo yî kenê, rozan hîrê rojî rozê xo yî cênê. Yanî her kes raa xo sürmüş keno. Cem gênê? Cem evîyê ma hona faalîyet dir o, hona nêrîyo. O ke birîyo xêr weşî înşallah ma cemê xo cêyme. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Se kenê, durumê tu se? Rind o, sağ olasın. Sima se kenê, durumê sima çiton o? Ma ke rindîm, Heq rajî bo, ma tu kara to ra kî kerde. Daha nêbeno, kinci fîno ra xo rê. Makîna şute vacî. He, makîna şina, bon fîno ra, balişê mi kerde ro. Ya, pirç kuno xo ra. Hona pirçê tu kî esto? Ma pirç hona esto, ê. Kuta herî, hata kî qendenay? Nê, sertên baliş nêkuno. Mesela, ka wextê da tarî yo, deqê hona satê 2 saet tepîya naxirêno. He, nika 2 saetan a tepa naxirîyeno. He. Çi vêreno ra wextê to dewe de? Vallahi sıkıntılı. Qe însan tal nêbeno, hata san bigurî, îsê tu çin o. Xizir bo. Ki mebo nêbeno, ha, kar gurî ki mebo, kotî ra? Mecbur, aylığı çin a, taba çin o işte. Aw mal toraq rosîm, xo ron rosîm, işte di qursu bijim ke îdare. O ki. Pahalı yo, nêcêrno taba hîna. Ya, ya. Heqlê çendîn mangê tu estê? 60 mancî. He. Îdareyê xo kenê ret ya? Îdare, çok şükür, xo rê işte îdare xo keyme, se kî. He, domanî çendîn î? Hîrê tenê, jû çêneka, di lajçî. Lê to der ê yan? Çêneke zewca ya, lajçî lê mi de. He, tornî estê? Tornî çêneka mi de zaten. Ya. Hamiledir kızım. He, ona di canî ya. Ma Heq xêr weşe bîro quca xo. He, Allah Allah. Na gên serri de benay. He. Qıçkek zewca, qa 16 yaşında zewca. Bo, so si zewca zerrîya to kuti. He, sa esket. Vanê to, nê, nê, hênî, ma 16 serrî de zewcay. He. E, vaj to rema. He. Nê, nê, nîşan. He. He. Yanî to dî, sima jû hes ke girot ya? Tabi, tabi, ma hes mekî yo. Ma çun ri berde, mo pî însanî, dewatê so bî. Tamam, berde. Kîçê mo pî xo dîne, qayîl bî sardene, ama ma jûmno dî. 16 serrî bî vat, ez hemen sono, tersa ya vacî, sono jû bîn cêno, nê? Terso, terso, va çê de mo, çi pî xo de mo. Arra xor terso, zewcî se kirî. Rind kerdo. Ma o ke hîrê tîn domanî tu estê. Ne, çok şükür Allah'ım. He. Allah Allah. Amê qewa de niştê ro pêro, pêro camêrdî, nizon cinîkî. Ma cinî bêrê. Heq bo bêrê valla. Qewa ki cinî û rîya kerê bêrê va. Zaman est bî, nika çin a. Ma kerdî qapan. He. Sima ke vacî, sukan ra amay, usarî ênê? Usarî amay, seçim de amay, ya, payîzî soy. He. Say sonê dewa sima rind a, girs a, ti vanê zê şuk a? Îta serd o zimistanî. Nê zê verîn vor nivarena. Mevare, ban serd o, girs o ban. Soba kolî. 30 metro, zaf girs o, serd o. He. Ka banê tawînî germ, kolî zaf ê, malê îno esto, ê ma îta mal çin o. Şu manga bêrî qaytê ci bê, sima hona rind ay to. Nafay son manga rê seko. Say ma do, sit, mast lazim yo to rê? Hukmat dano, ama ay daîmî dewizun taba nêben. He, ma rind kenê. He, rind kenê. 30 serre gurîyen belediye de bes o. He, belediye 30 serre gurîyen. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Se kenê, durum seno? Çok şükür. No rind o. He, naya şükür ya, rind o. He. Çi esto, çi çin o? Vallahi rind, rind, rind. Rind ay, rind ay, ê cîranê to ma qeşke vat, axay dew to ya. Tabi, tabi ya. Dorği vano, dorği. He. Xora he. Ma demek ki hîn ya. Ba çikî zaf lokonê weso vanê, rindek. O hemî tutun vano, hênî vano ki o vano, ez nêvo. Va to rê vat Heq. Înan ki ez nêvo. O rind vano. Vat axay dewo hem kilamo rindek vano, hem ki rind qeşî keno. Yok, yok. O va vaziro. He. O daha rind qeşî keno. He, ma se kenay to, çend serrî yay? 70. He. Ya. 70. He. Ema to ti vanê zaf çil evacî. Ya, çil zaf ant. Çilê zaf. Kurya evacî. Aynen hênî, zaf kuryo. Çilê zaf ant. Ya. He. Seke wextê sima sen bî, si bî. Zamanê ma de taba çin bî, ma mecburî xo rê gurînî. Înşaatan de, traktörcan de, tirpanê de her şey hem o ca de gurînî ma. Ona seke ayrı ma nîya ezilmiş bîm. Mileto verên zaf ezilmiş bîn, zaf kara giranî kerdêne. Vastirî ma çintêne, tirpanê çintêne, te şînê malî. Yanî çok sağlam ma nêverdêne. Dü fetelînê ma. He. He. Çend domanî estî? Hîrê layîk, jû çênek. Sağ ol. Heq razî bo. To kî yena dewa yan? Ez yena dewam. Ma na mezera de niştîne ro, uza çix ama, çix rê kulî banî berdî, ma îta de, amayîm îta. Dewicî pêro ama îta yan? Yanî uza de ponc ses çey estbî, zaf çin bî. Îşte çix ama kulî berdî. 18 tenî cenaze estbî. Sağ ol. Heq razî bo. Se kenî, pirç kunê? Kunim, meymanî ameysa. Zaf yenê meymanê ma çunkî usar bîse. Ya. Tê kunê ra. Doseg o, pêro dosegî? He, he, dosegî ne. Balişnî çin ê? Nê, nê. Balişnî ona tokmuş nêkerde. He. Da wextê, vay pirç zaf bîyo kana. He. Raver hîn bî. Da. Kaçı nîyo. Ya, mal çin o, tay mî çin ê? Çin ê mîyê ma. Yanî daha raver estbî, olayî bî da artık. He. Ma mal çi rot. Ma çika îdarê xo kenê? Ma nce est dîrtînî. Ma rind o, îdarê xo kenê sa. He, he. Îşte. He. Çêna to ya, veyve to ya? Veyva min a. Veyva to lê to der a? He, lê min. Heq razî bo. Banê xo baxse o. Yeme içme beraber oluyor. O kî rind o, o kî rind o. He. Ma pîya weyme îşte. He, rind kenê. Pîya gurnim, pîya weyme. He. Jû rakutene baxse. Yanî ti kî bibo, tenê kî xo rê teyna bimane ya. Tabii. To vana ki binê zanê mi. Mi ra mesur, ha? Ya, ya, yanî ti nibeno. Çîyanê çin o. Mi zaf ant, nika ez niştim, veyverê ma vace. Ya, yay vona. He, tabii. Na kî torna ti ya vace. He, he. Torna min a. He, Heq baxsê sima kero, Heq keder nêdo. Teşekkür ederim, sağ ol. To vana ma zaf ant, vistirîya to çetin bî? Çetin bî vistirîya mi. He. Xizir. Zaf çetin bî. Nan man nidên to? Nan dêne ma, mi potêne xo ra. Mi nan potêne xo ra. Ya. He, yanî zobî hemin bî. Verde hînî bî, ne? He, qiskek zewicîn xo ra. He, çend serrî zewicîn? 16 serrî bî. He, ona doman bîya. E, tabii îşte. He, ya. To kî çêneka na dew a yan veyvika ama îta? Ez çêneka na dew. Böyle karşı ev, şeye gitmişim, dağ. Ha, şey, he, şey. Hîris ama, hîrê asmî ez îşte mando. Ya. Hîris ama ez amo anca îta. He. Yanî nêjdî. Dewa sima de, îta de pêro hîris kamê, îna ki mandê amê îta, nê ki kulî amê na dew. 14 çê bî. He. He. Hîris ama îşte ma amayîm îta. Se kerî. Ya, çend doman to estê? Nika çar ten. He, keder nêdo. Sağ olasın, Heq razî. E, zobî se kenî, da na pirç kunê? E, pirç kunî mi xo rê îşte. Organ. Nan pozeyme, do sayım ra. Hemû kare esta, raver ma şîn çapa, nika çapa ma çin a. Ya, ya, nika ke kulî misî veyva to çend serrî ya lê to der a? 13 serrî. 14 serrî. He. E, kot ra, na dewa ya? Nê, nê, Çêdage ra ardê. Ha, to Çêdage ra ardê. He, he. Lazê to kerdo çimê xo, nê ke? He. To sima kî şî waşt? E, ma şîm waşt, jû asmî mande. He. Nîşanlı. O zera tepîya îşte ma veyve kerde hemen. Rajey dest de. Rind a. He. Ma mi dest ro. To ti vanî gefsek vat rind a. Doğru vat. Nê, nê. E, ma ez rind bî, say rind bena mi rê. Ya. He, o karşılıklıdır yani. Ya, tabii, to rind a bena, ya kî rind bena. E, tabii, orası öyle. Da sima zê moy çêna ya. Tabii, orası öyle. Ya, ya, he. Rê tenkî veyva to de qeşî kerîne. He, Heq rajî bo, qaytê xo bo. Sağ olasın. Toy. Heq qeytî bido. Sağ olasın. Se kenay, durum? Rind o, sağ olasın. Tu se kena, durum sono? Ma kî rindîme, Heq rajî bo. Kutay ortê pirçî. Aynen, se kî mecbur bî qilêrin. Ya. Mecbur pak kîm. He, nika onca dosego de zaf fînê ra dosego. Nê, nê. Nika ente nêverdîm. Ya, he. He. E, vac meymanî kam ayî? Aynen, aynen. Kek bî silxe tenê. Aynen, hêno. Kam zafîne gerçî vistêrî bi, mulxutê onca çê yenê, ne ki? Aynen. Aynen, domanî, tornî. Aynen, hênê, akrabe yenê. He. Wextê to si vêreno ra dewe de? Valla nizom, hên yeno sono qe xebera mi çin a. Gurra. Vallahi. To xo rê zewjîya nîya dewe de manday, ne ki? Aynen. He. Naza dir îşte. He, rind kenay. He. Nika çêneke nikay vanê ma sîm şimi şuko, qaytê malî mebimi, qaytê naxirî mebimi. Aynen hênî. Pers kenî. Mal to esto mu, çin mi, araba to esta mu, çin a mu, tek de pers kenî. Nika kes nîkeno êndî. Ya. Ya. Ama to kî nîya îşte gencik dew de finderê, dew ma yî, dew mebê xirabin. Gencikî bibê, kamilê ma kî bibê, ne ki dar rind. Hên dar rind o. Hên dar rind o. Hem de zaf rind o. Ya. Ama nika kes çê de nêmandano ki. Ya. Kes çin o, kes. Her kes sono, nada qiz çin o ki. Kes çin o. Say dew zaf girs a, silxet a, say kes çin o. Ama çin îşte, sono naza kes nêmandano êndî. Sen çi îmanî me zimistanî? Hiç, hep yaşlılar, hep. Ha, pêro kok. Naza dir. Ya. Genç qin son gurno. Yine ki sonê şuko ya. He. He. Von to sen serrî yo zeyce? Şimdi şeyde. He, he. Hı hı. He. Verd, verd. Çend domanî estî? Hîrê. Heq keder nîvîrê tênî, he. Çend çênekî, çend layikî? Jü çêneka, iki layik. He, di çênekî layikî rind. Çêneka esta sa rind o. Çênekî rind. Esta, esta. Jü çêna ma esta. He. Qaytê to bena? Bena, bena. Çi esto, çi çin o, to se kena nîya? Ez mobilyacı yo. Ya. Emekli yo. He. Ama nîya giran giran xo rê gurîno. Ma rind kena, dew de nîya hanî guru esto, dewicî herhalde hanî taba virazenê? Hanî, hanî giran giran yenê îşte, museyê yenê ha. Ya. He. He. Yanî dewa sima zaf silxet a, girs a. Hanî lazim o, qewa sima kî esta? Heya, esta. Zafîna ay qewa de niştê ro, xetu kay kenê. Heya, ma se kerî, tal ê. Ya, kar gurî çin o. Kişî resberî nêkeno. Ya. Pahalı yo hemo şî. Ya, ya. Ya. Rençberî da nêmand xo. Nê, nêmando, nê. Ê ma tu vana, nika to çi virazena, kurşîyo, murşîyo? Kurşîyo virazon, ya, dolabon virazon, çeberon virazon. Xonçike? Xonçikeyî virazon. Tîrî virazon. E, vac hona xonçike wazanê ne ki nan pozenê çêw. Tabî, tabî, mecbur, hemo çî pahalı nika. Ya. Çê de pozenê. Taba î ki viraştê hazir esto rê sek mi kurşî bo. Ma ningê îta de kiçî hemen cênê benê. Ya, he, to înay vanê hînî virazê. He, he. Ya. He. Zobî qin ya nivana yanî finderê belkî jû yeno vêno, cêno. Ya îşte yenê se kenê, vînenê, sipariş danê. Ya. He. Ma rind o, tal tal ronişten ra zaf zaf rind. Abi canım, ez îşte emekli yo ama xo rê gurîno. Domanê to taba zanê? Domanê mi nêzanê. Qe hewas nêkerdî ya vajî? Mi nêverda hewas kerê. He. Ama keşke hewas kerdê. Wan nê ya? Jû lazê mi estî, Wan do. Ya. Çar tenî çênê mi estî. He, keder nêdero. New tenî tornê mi estî. He, baxsê sima kero, Heq keder nêdero. He, sağ ol. Pêro îta yê yan? Îstanbul der ê. He. He. Ez kî usarî yon, payîzî son. Say nimanê dewa xo de? Ya îta, uca jû çêna mi gurîna, lazê xo esto, kiçî çin o ser kero. He, sonra qaytê tornî benê. Mecbur, mecbur. He, ma nika usarî kam qaytê ci beno? Vecîya ame, yena, îta ra soyme, onca kona îs. Ma mecbur a. Ma îşte mulxutê xo kotî yo? Mulxutê xo Bîye. Ha, birîyaye jû. Birîyaye jû. Ha, wê ma xo rê. Sima kî vanê sonê kî qaytê ci bîya xo rê bigurî. Heya, heya. Ay kî sima de usar rêna payîjî sona. Nê, nê, hîrê asmî manena îta sona. Ma hîrê, çar panc asmî manenî. Ya, sima dew de taba bostan mostan ra? Bostan ramit. Amayîme îta mecbur. Ya, ya. Ya, îta de. Ya. Gerek o çî bibo xora. Tabii. Jû kî asna manga bigirotên daha rind bîna. Ya işte zimistan îta nêfindenîme ara, yoksa con. He. He. Ya hona rind ay, hona naya suke. Sağ ol, teşekkür. Hona genc ay. Sağ olasın. Durumê tu sen? Rind a. Ma kî rind îme, ya Heq rajî bo. Hey, se kenay? Rind o, teşekkür ederim. Rind o. Çi kar gurî kenê, wextê sima sirê? Manga derg kon, alaf on. He. Gukan qayt bun, mal qayt bun, do sonra. Ya. Nan pozon işte, hey kara ma hêne. Wextê kar gurî yo? Tabii canım. Ya. He. Hêga ma este, wenca ho vecîya, wenca çinê. Destanî çinenê, ya vacî motor çinenê? Motor çinenê, bi destanay dêm dayme, saym patose. Ya, he. Kar zaf a. Ma jû domanî estê, to dest erzan? Çinê. Çinê? Ma orte de mandim, kes ma çin o. He, nê, nê, naya sukur hona rind ay, hona genc ay. Qor mor ma decenê, Xizir, qorim zaf decenê. Ma beno henta, sima zaf kurî, zaf ezilmiş bî. Ço eskiden xora zaf kurîyayım Xizir. Ya, ya. He. Roşirê. Nusêm ro, nê Heq rajî bo. Von tu çênekana dewa yan? Ya, adî yo. He. Ada kî. Ya, ya, îzar ama. Hazayı zewicayme. He, çend serrî yo zewicaya? 74'te evlendim. Kaç oluyor abi? Zûyanê ma de vaza. 50 serrî ya. 50 ra zêdo bile belki. He, ya. Tabii, 50 ra zêdo. He, he. He. Ma, to ke ka amay mulxitê to kotî yo? Şî wenca dêm dano. He. He, kar ke. Çay may hazir ke ci rê? Nan. Patiş nê ser. Ci rê pojî pisantana bêr boro. Ya, he, ay von da tu. Rocî dergî ya, benî vêsan gurîyaysa. Tabii, tabii, ci rê nan bêm. O ke bêm, nan bêm ci dime. Gerek o berî, se kerî. Tabii. Ci teyna nişkino. Tabii. He. Sonay kotî nîya? Son yenî uka. Uka simiten yan? Yo, simiten. Îta de kî no yenî esto, îta ra çayne. Senik yena, jû serdin nîya. He. O yenî yo bîn serdin o ya? He. Daha zaf yena ya, ayra serdin a. Zerre de uk çin a? Nê, nê çin a. He, sima nigirota zerre uk? Nê. Ma o zaman makîna kî çin a? Banê ma cor. Îta mutfax esta. Ha, wey îta mutfax a, sima enê îta qaytê mango ben, tepîya san sonê cor. Hı hı. Ya, he. Tu kam esto lê tu de? Maa mi, pîyê mi, bira mi. He. Xo rê qaytê mango ben ya vacî. Hı, he. Malo hurdî esto? Esto. Kam sono ci? Bira mi sono. Şanî çin o nê ki? Nê, nê. He, xo rê têde nîya qaytê mal benê, îdarê xo ya kenê. Hı hı. Peynir kenê ci yan ron rosenê? Hem peynir hem ron. He, tulum virazê? Nê, nêvirazêm. He. Nika kiloy ronî çik o? 450 var. Peynir? 300. 300. Bo, bo, bo. Ti vanê emser zaf bîyo. Nêzon. Baz her çîz daha palî yo. Ema kî hente bo rind o. Mi nêzon vallahi. Ya, he. To xo rê nusêcay ez vay. Nê, nê. Taze bay. He. Ya, he. Lê mua xo pî tu xo dimanay. Hı hı. Qaytê îno kî benay. Hetê ra kî kar e. He. Ema sik nîya genzo vênîme, can ma qeşî kenê ya. Çiqa rind. Ka zaf no ciranê to jî vano ez yanî sima nizon. Zaf nizan nika. Dewa sima de kamilî kî nizanê? Ma ca bîn amay mîta, ma zanîm. He, tu kotî ra amay sima? Bilges, na hat ro. He, sima çay dewa xo ra amay? Dewê ma vesnay, ma xo ra amay mîta. He. A 93 de, 94 de, ne ke? He, a sira. Sima îta nika herdê sima kî çin o? Banî rê ca gurt, ban viraşt, başka çin o. Ka kes peyser şî? Nê, kes nêşî. Nêşî. Î ki hanî tal kerd ya, a siro dewî vêsay. Nika tupya peyser ame giran giran, zafîne hanî şîn dewonê xo de. Ama îza kes çin o, kes nêşî, tenê dûrî yo. Araba çimî zor sono, îşte elektrik çin o. He. Dewa sima kî dewa Pulur a yan? He, î Pulur ya ama Xozatî rê daha nêjdî ya. He, hetê Xozatî de. Na Karaoğlan tarafî ra sonê. Aynen, ha, he. Hatê Elqajî de. Ya. Tu vana xo rê jû îta ban viraşto, hega û mega kî nişkîne biramê, ya vacî ya. Hega est, di tenî est. Sima yî? He. Ya cîrano ra girot, herna. Aha. He. Ma rind. A musay dewizo, nabênê sima bi cîrano na seno dewizo. Heya. Heq rajî bo, sima hanî girotê ortê xo, xo rê têde qaytê mal xo benê. Yanî awa kî rind a. Ya. He. Î, qaytê xo bo, wes war. Sağ olasın. Qeşki tenê ma rê. Çik ez to rê qeşki, çi ez. Banê hîrê qatî viraştê kutay. Allah'a çok şükür. He. Ser, senay ro. He. Mal dewar esto taba? Esto. Ponc ses tenî est. Mangî? He. He, kam şo ver? Mangî ver de. Ramê yaban. He. Sî bî. Nika veyvî şî alî. Ema hêgay megay çinî, wencî estê? Estê, wencî estê, hêgay estê. Yê ma maşî estê. Nê, nê, nikunê ci? Ney. Nikunê hêgo? Ney. Rind. Ko dir ê, hat koy dir. He, îza ra nê, nê. He. Nê, nê, ez nîya rind o, hurnê ret o. Von nê, Heq bok. To qe xo emin mek. Von ka wextê moza ya, zê verî moza kenê mangî. Yilaz vecîyo, yilaz ki kerd pira sa nikenê. Ha, sima yilaz. Eke yilaz kenê pêşti ra. Ya. Yilaz ki kerd pêşti ra, moza nikenê. Eke nikerd pira sa moza kenê. He, ne de mona lela rûyo ênê tupya. He. He. Ma rind yilaz kot sima dîyo. Veteriner de esto. Ya, ya, he, nika veteriner esto, her çî vano. Tabii, tabii, Allah'a şükür her çî esto. Ya, ya, nika. Fim to rê kurşî bîya. Mîya, mîya, Heq bok, ez reton ya. To kî, ema se kenî, çi wextê sima si vêreno ra? Valla, ya ma qe zaman nêvîneyîme. Ya ma malê ma esto. Havuzê ma estê, yenê masu si cênê, miletî rê masu kên pak dayîme. He. Zobî dama yaşlıyım. Ne ona? Genc nîyim. Ne ona genc ay, hona rind ay, na ez maşallah. Hona zaf rindek ay. Wey, dünya güzeli. Rindek mua ya. Mi qeşke mua yî. Don sima, herhalde ke vistêrî to kî niseno ro îta, ne? Ne vistêrî ez û vistêrî veyva mi cêra. Ha, veyva to esta. He, veyva mi esta, şiya virnîya malî. He, wê ez von belkî hanî vistêrî to. Nê, nê, vistêrîya mi, vistêrî min a geçinmiş bî yanî. He, Heq rama xo piro kero. Sağ olasın. Î doman lê to de estê? Yê mi ju layikê min o. Yê bînê mi îta di, hîrê layikê min ê. Ya. Di tey jî Îstanbul de jî Fransa de ro, yê îtayî ke alt qat roniştayî. He, têde qaytê malî benê. Tabii, tabii. He. Şane esto? Yok, ma de şanî çin o. Rind kenê, zaf palî. Kes xo rê qayt beno. Ya, ya. Nika dew de zaf tênî qaytê mango benê, nubit nêkenê? Kenê. Zamanla tepya kenê. Ya, henî kenê, kenê. Zobî hen her roz, her roz so virnîya. Heyta de çî henî çin. Her roz kam son? Yînan ki sen koy koy ki girê danê hêgan de. Ya. Da wencî ki vaş ki çinîyay benê girê danê ya. Xora hurnîya dewa sima, hurnîya mangon a. He, he, çayır çimeno pêro. Evet, çayır çimeno. Aha, zaf rind a hurnî. Dew zaf girs a ma şî. Ha, çend, 50, 60. Melmeketan dir a. Pêro îta de nîyê ke, gencî pêro melmeket dir. E, onca dewa sima de gencî estê, onca dêra gencî estê. Est, Allah. Se kenê, durum se? Sağ olasın, Heq rajî bo, rind o. Sima se kenê? Ma kî rindîme, Heq rajî bo. Sima dew de nîsenê ro yan teber ra amê? Teber ra ama, ama ez 14 serrî îta de. Usarê zimistanî kî mana? Zimistanî kî man. Ya. Çêneka na dewa yî tu bîya? He, çêneka yî to hayta de bîyon pîl. He. Banê ma. He, banê kanî, ta kî banê dewe. He. Von dew de zaf banê kanî nêmandê da. Nê, nêmandê. Têde riznay. Çay riznay, çay hanî tu pîya onca nîya biviraştêne, hanî hînî bimandêne. Mal wê nêkenê. Ya. Mal wê nêkerd, her kes xo gor viraşt, zê memleketî, zê Îstanbul banyo xo biviro, mutfaxa xo biviro, viraşt nişt ro. Ver ma mutfaxa ma çinî bî, ca ma çinî bî. Ma ancî ju ca de hemî qabim xoyî ma şutinê, nanê xoyî potinê, ancî. Xora di çimî bî banê verînî zafînî hînî bî ya, domanî pêro nîya dosî fitên ra, telîyo de hînî. He. Nika kî pêro da bî zê şukan banî. Nika her gujî jû oda xo esta, telefonê xo cênî konê oda findenî. Ya. Se beno no halê genco? Kotî yo? Ma kî şim xo halê înûn qin nêmano. Neke? Ha, qin nêmano. Ya, ne janê ma zanê, ne, Hen qesa telefonê xo zanê. Ya. Zoy, ne heganê xo zanê, ne yenîyanê xo zanê. Ya. Qe tabayî nêzanê. Ya, onca dew de mesela yenî sima zaf î, di hîrê yenî estê, ûka xo êna, ûka esta. Ûka zaf a ma de. Ya. Vono, hanî teber ra kî hanî siminê, vajî hanî Musluq ra nêsiminê sima ûk nêke? Nê, hayta yenî ra simê, nê, Musluq ra nêsimê. Ama zaf rind o, hanî ya, o yê hênî tay dew de qe hênî çinî, ûk çinî. Hanî girotê zerre ûkî, zara siminê. Teber nêvecînê, ha. Ma yenî ra simê. Ka von ver de şîne serê hênî û jubino dîne qeşî kerdêne nêke? Tabî, tabî. Di way, hîrê way bîyêne, zerrê ju dê de dewan amêne, jubin nêdêne, nêşîne tabî. Ya. Vistirîya xo ra tersêne, merdê xo ra tersêne, yenî de jubin dêne won. He. Dewan îta de veyvkî amaybî. Ya. Çênekî, îta de zewicay bî. He. Yenî ser jubîn dêne. Kana dewa sima, mo pî to sima rê qeysî kerdo, vacî. Ti çend serrî de ama îta xo ra berde dewe eştî bî yan kotî ra ameyî? Yê ma, yanî ma ki xo zant nêzant, estî bî hata kalkê pî, yanî kalkê pî xo zon. Hanî name çi zon. Oca ra dotî nêzon kotî ra. Kalkê mi vatêne ma Xorasan amayme, encî nêzayîm çik o. Ma kî meraq nêkerdin no Xorasan çik o, kam ê, çik ê, o sir kam de ma vatêne şim teber ra kay kîme. Nika, ay, ya, hîn vanê, nika, hemen pers kono. Tay dew de vanê îşte ma felan dew de bîme, îta, hanî, Nê, nê, ma ca de. 38, 37, siro ki bî, hanî, îza ra amayîm îta. He, he. Taba çinî bî, ta ma ban viraşt, îşte pîyo xo, kalkê xo. Doğru, he, he, yanî 38 de hanî. Ya, ya. He, he, 38 de. Milet zaf göç kerdo. Naca, haca, her ca rê. Çayê ke kotê taldun xo dardo we, tersenê. Ya. Ha, zêdîn tersena. Ta îşte surgun kerdê rusnê, tu pîya peyser amê, kotî xo rê taldî. Şî kutê îza banî viraşt. Amka pîyê mi surgun de bîye Konya de. Îşte, ne, çi zon, înon qeyiş kerdêne, nafa 12 Eylül bî. Ya. Pîrka mi nîya Kirmançî, Tirkçî nêzantêne. Ya. Esker kot zerre, deşt kerd pirsinê xo, nî ma qir kenê, nî ma qir kenê. Cenderme yeno mi ser vano, koca karî sa vana. Eno to vîr nêke? Tabî, yeno mi vîr, camêrd têde day arê wertê meydanî, ya, 12 Eylül de. Ya. Cenî zerre cenîyan û domanan a. Domanê eminê, domanê mektebî yê ortaokul birayê mi bîle berdî. Berdî a meydanê dê, têde day are kot zerrê merekon, axurun, defterê domaun ya têde piskitî. Kalçê mi saz zintine, birreno mi ra no saz kam zineno. Ya, tembur rê bila. Aha, tembur rê, he. Defterî domaun têde yê ilkokul bî, yê ortaokul bî jû de xo. Yê îno nîya gurtî têde nîya piskit hele tey bî çik esto, bîldirî esto, çik esto. Pîrka mi nay zaf tersêne. Vatêne kena 38 ma. Ma îşte dî vênitê ay ra tersenê, se kerê. Çetinî zaf bî. Birayê xo yê xo ra 38 de sungî ra jû, tek jû birayê xo bî, o oca de. He, sungî kerd. Na îşte ki dewa Pulurê Zerening de bîme. Dewicî zaf rind bî, ma rê zaf, Heq rajî bo, zaf rûyê xo huno. Îta de mera xo zaf girs a. Zafîne kî îdarê xo mangona kenê. Kes kî zaf hanî mal û hurdî nikeno wî. Dew girs a, silxet a, rindek a. Gencê xo kî estê. Na dew de ma wazîn gencê ma bibê. Hanî dew miletê ma de, Kirmancîyê ma de zaf gencî nimandê, pêro şî şiko. Îta de gencî kî estê. Ay ra kî ma zaf bîme şa. Sa vazime, nay wazînime gencê ma peyser berê, dewonê xo de finderê, kara xo bikerê. Na îşte kî ma ra nîyayen de hîştîna dewa bîn de meymanê sima yîme, xatir be sima.